Joukio, hooaeg on läbi saanud, me oleme nüüd siin kehaalased teha väike sükene lõputrenn. Oliver lubab meil ka võib-olla natuke autot lõhkuda. Ja siis mõtlesime, et kui me siin juba oleme, siis teeme siis selle video ära. Nii et täna on meil siin Oliver Randalu, Stabil Road E36. Nagu kombeks saanud, siis algus vaatame üle siis välimuse, siis vaatame, mis on taga, mis on ees ja siis mis on sees. Selle priimi ka isegi. Ühesõnaga, mis meil on siin? Meil on E36 318 IS tehasest. Tehasest veel sükest huvitavat värvi nagu Calypso Root. Ja siis siin on hästi palju asju ära lõigatud. Ja hakkame siit nina pealt pihta siis. Päriselt siin originaalis oli veel, ma pean ette ära ka vabandama, et just oli Poola üritus. Ehk siis see auto on paremaid aegu näinud, aga Mihkel leiab kindlasti siia mingisuguseid klippe, milline see auto tegelikult välja nägi. See on natuke must ja juba väsind ja tead, varsti läheb jälle pulkadeks, et on nagu on. Ühesõnaga, esistange, fiiber, siin on veel lisalipp, siin on tehtud siis tuning, ikka Angel Eyed, ikka eelgel BMW-l ja udutuled, mis on täitsa klaasist klaasiga siis, et ei ole plastikust. Kapott on meil fiiber, need õhuvõtuavad siin ilusti olid. Need said mingil üritusel juurde saetud. Äkki oli Austria, fiibertiivad, uksed fiiber, M-Style peeglid. Siis paljud on küsinud, mis küljelaiendid on. Need on E46 originaallaiendid. Nüüd siin tagatiivad on ka fiiber, aga siin Fiber Design tegi need veel laiemaks, kuid järgmisel aastal lähevad natuke kitsamaks tagasi jälle, sest mõned uued reeglid on ja ühesõnaga neid ei ole vaja neid joogihoidjaid siia. Tagaluuk, fiiber, siuke CSL-i stiilis. Siis tal oli siin veel see katuse spoiler ka, mis on üliäge tükk. Aga see puhus selle tuule natuke liiga kõrgelt üle, et nüüd äkki tuul läheb vähe mõnusamalt siia radikasse. Ja tagastange on tavaline M-pakett, aga fiiber. Ühesõnaga, siin on ainuke osa, mis on plekk. On meil siin väljas, siis on piilarid ja katus ka veel. Kui katuse võiks ka pulli pärast ära vahetada. Aga vaatame seda. Nüüd. Ei lähe veel, sest meil on üks video meil tegelikult tegemata, me selle filmisime, aga see läks haia taha. Seega, värvi kuningas, pulbervärvid, refipunkt, refid, seda me vaata, see on Driftmaster, siis see sponsor. Vormest, teevad taldmikke majadele, kõik vundamendid asjad. Avis, rent ja täisteenus leasing, MTM Motors autoremont, keevitusmees workshop Saaremaal teeb igasuguseid torutöid ja muid keevitustöid, SV Meedia, see Mihkel, kes on kaamera taga, Stabil Road, kõik siis teede ja asfaltiehitusega seotud asjad, Maxserv, Makita, ametlik maaletooja, autodisain, see, kes kleebib ja disainib, siin on meil Everan Houses, tahad maja, tõmba kõne, projekteerimisest lõpuni välja, Meka Workshop, mina, Paintbot, Anti värvib, autoaksessuaarid, Niki ja muud veikod, Nikid ja muud veikod, müüvad igasuguseid kapslitest lõhnakuuskedeni, kõik autoaksessuaarid, nagu öeldakse, on ju. Mis me veel on? Temast me räägime pärast. Kohe näha, et see hooaeg on läbi saamas juba. Kui sa kütusepaagi pealt leiad nagu näpitsad, vaata, siis mehaanikud on juba, et pole hullu. Need ma viskan sinna. Nii, mis meil siin taga on siis? Taga on toruraam, mis on siis põhimõtteliselt muutmata, nagu ta on olnud siin 2 aastat. Siin on meil aku, kütusepaak. Selle kütusepaagi vahetame ka vist see aasta välja. See on siis chassipaak, millel on tehtud ise alumiiniumümbris. Siis meil on siin Boschi pumbad 044-d, 4 tükki mootorisse, 1 vahepaaki. Vahepaak on meil siin kütusepaagi taga. See on meil siin keevitusmehe tehtud. Radika koda on siin koostöös siis Soome disainerite ja Lõuna-Eesti keevitajatega. Et on tehtud selline, ühesõnaga see Soome vend arvutas. Ja see peaks olema siis üks kujuga kõige parema flowga lihtsalt, et mis ta tõmbab radikas kõige paremini läbi. Radikas ise on 3M6 oma, mis on siis M50-le mõeldud, aga on siis, kui ma õigesti mäletan, kas Tirenza või Chapspeedi toodang. Ilus tükk, mulle meeldib, mina tegin augud, need on alati toredad.
Siin on meil veepump, mis siis lükkab vett ette või tõmbab, kumbidi teeb, ma ei tea, sa ütle mulle. Siin on meil kütuse vahepaak, ehk siis kütuse filtreerimiseks, et ei tekiks mingisugust vaakumit. Nüüd seal all näete, on suur auki lõigatud, see on siis selle eesmärgiga, et kui kunagi siia Winters panna, siis oleks ruum ilusti olemas. Nüüd tagasillast rääkides. Tagasillas on meil peaaegu 36 enda sild. On 36 tala, seal on meil 46 suured õõtsad, seal on VF-i alumised kaikad, VF-i ülemised kaikad, Feeli koilid, VF-i poolteljad, E65 diflit kasutame, tüüp 215 ja siis õõtsad on circa toll on allapoole toodud, et oleks rohkem maaga paralleelselt. Ja nii lihtne tagasild ongi. Taga on meil siin 59 Northfieldsid, 8x11, 18x11. Sõidame me Extreme'iga 285-ga ja siis nüüd lähme sinna kapoti alla või? Vist on ju? Lähme. Kapoti all. Mis me esimese asjana näeme? Ilmselgelt me näeme neid siin. On ju? Ja kes tegi need? Mina tegin. See on kõige tähtsam siin kapoti all. See on siin. Aga need siin. See on beautiful. Okei. Nii, mootor. Mootor on meil M50 B30 ehk siis M50 B25 plokk. Sinna on alla pandud meil M54 väntvõll. Siis on sepis kepsud, Max Speeding Rootside omad. Need on 3 aastat siin olnud. Ütlen uuesti, kepsud on Max Speeding Rootsid. Siis siin on kolvid, mis on custom, need on JT omad. Custom sellepärast, et kui sa originaalkõrgusega kolbi kasutad, siis see tuleb üle ploki. Aga siis nad on madalamad, et oleks ploki tasapinnaga tasa. Siis meil on Athena tihend 2 mm, Arpi boldid igal pool, kus saab. Plokigaas siis non-vanos. Plokikaanes on ka Soome custom nukkvellid. Täpsed numbrid jääme võlgu. Ja siis on veel hüdrotõukurid on ära võetud ja on pandud mehaanilised tõukurid. Nüüd kuuma poole peal on meil siin turbokollektor, mille siis Pino tegi. Siin on meil turbosüsteemsi HTX 40, et liiga võimsaks pilli läheks, siis on siin Turbosmardi 60mm wastegate. Siin on meil siis Maki puussolenaid. Suur kuuler, millel on otsavainid ümber tehtud, et võimalikult lühike tee oleks. Siin on meil siis veel õliradikas ja roolivõimuradikas ees. Kõik torud on meil 3-tollised. Siin on Turboworksi sisselaskekolle koos 90mm trosseliga. Nagu näha, ikka veel ilusti trossiga. Nukilatt, 2200 Boschi vihustid. Siin on meil siis R8 stiilis, või otsast pole stiilis, R8 tuli nendega coilbackid. Ja siin on ilus siis kuuma kate, mis on tehtud towblade'ist. Ehk siis on põhiprobleem on nendel mootoritel, et coilbackid lähevad maru kuumaks. Nüüd selle katte all on meil 4 tolli downpipe, mis mingi hetk muutub 3,5 tolliseks ja lõpeb tagasilla juures. Mootorikäpad originaalid, padjad alumiiniumist, pedalboks ei ole, originaalvõimendi, originaalsilinder. Siis meil on siin sidur, on 2-kettaline Extreme Clutch, oli Extreme Clutch, 230mm ja seal otsas on Gearmotive'i käigukast. Gearmotive on suunaga sealpool üle lahe Soomes ja tõesti julgen kiita seda kasti, sellepärast meil on olnud pui, 0 probleemi sellega. Täna selgub, kui meiesugused vennad sinna segama lähevad, kas see ka töötab. Aga praegu tundub väga hea, et see on ZF-i korpuses, siis talkbox ja dogleeka ehk esimkäik on alla. Siin on meil oil catch tank, keevitusmehe tehtud. Ja laias pildis siin kapoti all ongi ju kõik. Üks asi on meil siin veel, kui sul oleks elektriline trossel, saaks antiläägi teha natuke lihtsamalt, aga siin on meil trossiga trossel, ehk siis siin on meil antiläägsüsteem, mis on siis, selle kohta ei saagi öelda antilääg, vaid see on antikaak, sest see on tegelikult mingi veepump, mis ta on ümber konvertinud, et saaks seda antiläägina kasutada. Nii et kui teil on tükene soov, siis antikaak OÜ ja Martin aitab teid. Veel ei lähe sisse. Ees on meil VF, Feeli koilid, 330 pidurid, 4M6 omad. Siin on meil 18 tolli style ükskõik
ei tea neid numbreid. Ja ees see sõidab 23540 Federali slikiga, pool slikiga. Stabikat osas me ei kasuta neid, Oliver proovis tagumist, ei meeldinud, seega meil on ilma stabikata pill. No nüüd on küll ring peal, nüüd lähme tuppa. Siin me näeme siis turvapuuri, mis on keevitusmehe tehtud, ilusad NASCARi torud, tantsupoest. Ühesõnaga see puur on tõesti perfektne, hea töötoom. Iste on meil siin Sparco, see iste vahetub ka välja, sellepärast siin on mõned kohad, mis on katki ja homologeering on ka läbi saanud. Ma proovin siia nüüd ära mahtuda. Ma olen siin mõned korrad istunud, aga Oliver on alati olnud minust väiksem poiss. Nii, nagu ütlesin, Sparco iste, RRS-i vööd, siin on meil Sabelt Sparco vöödega. Taga on meil tulekustutussüsteem ja taga rohkem polegi midagi. Vahesein, kogu lugu. Nüüd siin eespool on meil siis NP shifter, väga hea shifter on see, mulle väga meeldib. Irpi tagurpidi kässer. Siis siin on näha siis, kui Kardani poiss tuppa tahtis tulla, ehk siis selle talve üks eesmärk on ka see tunnel uuesti ilusti korda teha. Ilusti Alcantaraga või seemisnahaga kaetud armatuur. Kes kohe ei saa aru, mis armatuur on, see on meil kompakti armatuur. Jah, väga huvitavast kompakti öeldakse, et on juba inetu, aga nii on päris hea. Sparco rool, massilüliti, tulekustutus, süüde, antilääg, start, kojamehed ja tuled. See on väga lihtne. MS3 on selle autol, see ka võib-olla vahetub. Siis auto kaalub 1150 kilogrammi. Jõudu tegi ta 2 barriga, tegi 550 kilovatti ja 1000 newtonit ratast. Ollil on minu meelest kas 5. hooaeg või on 6. 5. või 6. hooaeg. Algus oli see auto oli S38-ga, siis oli M50 turbo ja nüüd on M50 turbo edasiarendus. Ja ma natuke vabandan ka, tead, et ma natuke olen uimane täna, sest täna on pühapäev ja kell on vara. Tahtsime ennem selle video ära teha, ennem kui kõik tiimiliikmed sõita saavad, sest äkki pärast pole milleski enam videot teha, siis on hea mälestus vähemalt. Ja ongi kõik. Siis tuleb võib-olla veel autosid, vaatame, kas me nendest ka teeme. Kohe paaru ei tee, aga pärast antakse ju. Selline oligi Olli Stabil Road E36. Tšau!